Oqartussat suliffeqarfiini sulisut 2025 nallertinnagu kalaallisut oqalussinnaalernissaannik Siumup qineqqusaarnera iluareqqusaarnermik taamaallaat tunngaveqartoq Demokraatit siulittaasuat Jens-Frederik Nielsen isumaqarpoq. Isumaqarpunga peqqussutit pinngitsaalissutillu qitiusuminngaanniit maannakkut qineqqusaarutigineqartut ajortut. Avannaata Qimussersui aqagu ingerlanneqarnissaat pillugu aamma nutaarsiassiissaagut, tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Covid-19-imut akiuussutissamik kapitinnissamut pilersaarutit Naalakkersuisut nittartagaanni saqqummiunneqarput. Kangerlussuarmi innuttaasut 16-ileereersimasut tamarmik aprilip arfineq-aappaani akiuussutissamik kapineqarnissaat pilersaarutaavoq. Maniitsumilu 50-ileereersimasut aprilip arfineq-pingajuani qulingiluaanilu covid-19-imut akiuussusersorneqarnissaat pilersaarutaalluni. Narsami Nanortalimmi Arsummi aamma Kujataani nunaqarfinni innuttaasut 18-ileereersimasut tamarmik sapaatip akunnerini 15-imi aamma 16-imi, tassa aprilip qiteqqunnerani, akiuussutissamik kapitinnissaat pilersaarutaagallarpoq. Qeqertarsuarmi aamma Qasigiannguani innuttaasut 18-ileereersimasut aprilip naalernerani akiuussutissamik kapineqarnissaat pilersaarutaagallarluni. Tunumi innuttaasut covid-19-imut akiuussutissamik kapineqarnissaat aprilimi maajimilu pilersaarutaavoq. Akiuussutissat naammattut pissarsiarineqarsinnaassappata Qaanaami qaammatini taakkunani aamma kapuisoqassalluni. Upernavimmi nunaqarfiinilu aamma Uummannami nunaqarfiinilu qaqugu akiuussusersuisoqassanersoq suli piffissalerneqanngilaq. Akiuussutissat qaqugu apuunnissaat apeqqutaassammat. Innuttaasut Nuummi, Ilulissani, Aasianni, Sisimiuni, Paamiuni Qaqortumilu 65-it ataallugit ukiullit akiuussutissalersorneqarnissaat aatsaat naammattunik akiuussutissanik pissarsereernermi ingerlanneqarsinnaassasut Naalakkersuisut nittartagaanni paasissutissiipput. Modernamiit akiuussutissaq aprilip aallartinnerani tiguneqarnissaa isumaqatigiissutaavoq. Tamanna sioqqullugu Pfizer-BioNTechimik akiuussutissaq kisimi atorneqarluni. Oqartussat suliffeqarfiini sulisut 2025 nallertinnagu kalaallisut oqalussinnaalernissaannik Siumup qineqqusaarnera iluareqqusaarnermik taamaallaat tunngaveqartoq Demokraatit siulittaasuat Jens-Frederik Nielsen isumaqarpoq. Ukiut maannamiit sisamat qaangiutinnginnerani oqartussat suliffeqarfiini sulisut tamarmik kalaallisut oqalussinnaalernissaannik Siumup qineqqusaarutigalugu ima tunngavilersuipput. Kulturit tooqaatitallu nukittorsarneqarnissaat annerusumillu pitsaanerusumik nukittorsaavigineqarnissaat aqqutissiuunniarlutigu siunnerfeqarpugut ukiuni tulliuttuni oqaatsitta annertunerusumik atuarineqalernissaannik pisussaaffiliinikkut ingerlatsinissarput. Tamannali iluareqqusaarnermik tunngaveqartoq aamma oqaatsinik ilinniartariaqarnermik oqalunneq pinngitsaaliissutaassanngitsoq Demokraatit siulittaasuat isumaqarpoq. Demokraatini pingaartilluinnarpagut oqaatsigut. Pingaartilluinnarparput inuiaqatigiinni oqaaserisat atorneqarnissaat sullinneqarnermi. Taamaattorli isumaqarpunga fokusi allamiittariaqartoq, isumaqarpunga peqqussutit pinngitsaalissutillu qitiusuminngaanniit maannakkut qineqqusaarutigineqartut ajortut. Siumullu oqaatsit pillugit qineqqusaarutaa iluareqqusaarnermik taamaallaat tunngaveqartoq Demokraatit siulittaasuat oqarpoq. Isumaqarpunga immitsinnut naalleraaniarneq iluareqqusaarnermik tunngavilimmik qineqqusaarnera ingerlanerani unittariaqartoq. Inuit Ataqatigiit Atassut aamma Naleraq oqaaseqartinniarlugit attavigisaraluarpagut, tamarmilli angalanertik pillugu maanna oqaaseqarsinnaanngikkallarlutik Qanoruumut oqarput. Nunaqarfimmi mittarfeqarfiusumi Kangerlussuarmi iluarsaassinissaq isigiuminarsaanissarlu ukkatarineqarpoq. Nunaqarfimmi ujaqqat qalipatat aaqqissorneqassapput, kiisalu biilit, umiatsiaaqqat, sikkilit assigisaallu atorunnaarnikuusorisat piiarneqassallutik. Atorunnaarnikuusorisat assilineqassapput qaammatinilu pingasuni assilisat saqqummitinneqassallutik. Qeqqata Kommunia nittartakkamini taama allappoq. Biilit, umiatsiaaqqat, sikkilit assigisaannillu piginnittunik nalunaartoqanngippat kommunimit tiguneqassapput. Kangerlussuup Borgerserviciani mappi assitalik saqqumitinneqassaaq innuttaasunik alakkarneqarsinnaasumik. Mappimissapput assit paasissutissallu assimiittut pigigaanni piginnittutut nalunaassaatit. Kangerlussuup kusassarnissaanut innuttaasut kiisalu suliffeqarfiit iluarsaassinermut tapersersuillutik ikiuuteqataasinnaassasut Qeqqata Kommunianit neriuutigineqarpoq. Sanasut inuusuttut sisamat februaarip aallartinnerani corona pissutigalugu angerlarsimaannarnissamut malittarisassanik malinnissimannginnertik pissutigalugu soraarsitaasut atorfinitseqqinneqarsimapput. M.T. Højgaardip danskit inuusuttut sisamat sanasutut atorfinitseqqissimavai. Sanasut taakku Danmarkimiit tikinnerminni angerlarsimaannarnissamut malittarisassanik unioqqutitsigamik ingerlaannartumik soraarsinneqarsimagaluarput. Maannalu kingullermik tikinnerminni angerlarsimaannartussaanertik naammassigamikku M.T. Højgaardimi sulileqqissimapput. Pisortap Ulrik Hansenip Sermitsiaq AG-mut nassuiaatigaa inuusuttut sanasut taakku iliuuserisimasaminnut assut ajuusaartut sooq sulilerseqqinneqarsimanersut pillugu pisortaq ima oqarpoq: Isumaqarpunga pillaatisiaat sakkortuallaartoq qaangiussimasoq. Nalunngisara naapertorlugu suliffeqarfiit allat taamatut assingusumik suliaqarsimasut uatsitut sakkortutigisumik iliuuseqarsimanngitsut, Kim Ulrik Hansen Sermitsiaq AG-mut taama oqarpoq. Bolatta Silis Høegh, Nunat Avannarliit Siunnersuisoqatigiivisa meeqqanut inuusuttunullu atuakkianut 2021-mi nersornaasiinissaannut innersuunneqarpoq. Taassuma atuakkiaa assiliartalik Aima Qaqqap Arnaalu nersornaaserneqarnissamut innersuunneqarpoq. Bolatta Silis Høegh nersornaasiisoqarnissaanut aatsaat siullermeertumik innersuunneqanngilaq. Taassuma atuakkiaa Aima nersornaaserneqarnissamut 2016-imi aamma innersuunneqarnikuuvoq. Aima Qaqqap Arnaalu kalaallisut danskisullu allagaavoq. Nunani avannarlernit atuakkiat assiliartallit inuusuttunullu atuakkiat 14-it Nunat Avannarliit Siunnersuisoqatigiivisa meeqqanut inuusuttunullu atuakkianut 2021-mi nersornaasiinissaannut innersuunneqarput. Siullermik 2013-imi nersornaasiisoqarnikuuvoq. Nersornaaserneqartoq novembarip ulluisa aappaanni aatsaat saqqummiunneqarumaarpoq. Qasigiannguit eqqaanni pisumut saariarutta. Kilisaat Pulaaq Aassik Qasigiannguit ungasinngisaanni marsip 15-ianni ikuallalerpoq. Kilisaammiit maanna kiveqqasumit uuliamik nutaamik nassaarfiunngitsoq Issittumi Sakkutooqarfik nalunaaruteqarpoq. Silali issittorujussuuvoq, immamilu siku allanngoqarpoq, apummillu qallerneqaqattaarneratigut sumiiffinni assigiinngitsuni mingutsitsisoqarsimanissaa takujuminaatsoq, Issittumi Sakkutooqarfimmi pisortaagallartup oqaatigaa. Aajuna sakkutuut umiarsuaat Ejnar Mikkelsen. Taanna maanna Qasigiannguit eqqaani sikumi uuliamik mingutsitsisoqarsimanersoq suli misissuiffigaa. Maannamut 23-nik issitsigisumi uuliamik nassaartoqaqqinngitsoq Dan P. Termansenip oqaatigaa. Vi har ikke Uuliamik sumiiffinni allani takusaqanngilagut, uulialu oqinnerusoq tassa diesel uulia taamaallaat takuarput. Kilisaat annertunerusumik mingutsitsimanersoq maanna sapaatit akunnerini marlungulersuni Issittumi Sakkutooqarfimmiit misissuiffigineqarpoq. Immap sikusimanerani misissuineq ajornakusoortoq Issittumi Sakkutooqarfimmi pisortaagallartup oqaatigaa. Området er nu ved at være Maanna sumiiffik sikumik 10, 20, 30 centimeterisut issutigisumik qallerneqarsimalerpoq. Taamaammat immap ilua takujuminaatsorujussuuvoq. Sumiiffiit allat suli uuliamik nassaarfiunngikkaluartut innuttaasut uuliamik naammattuuissagunik sakkutooqarfimmut saaffiginneqquneqarput. Vi er meget interesserede i stadigvæk. Sumiiffimmi innuttaasut uuliamik nassaarsimappata paasissutissat uagutsinnut anngunneqarnissaat pisariaqartipparput. Umiatsiaaraat uuliaqarpata uuliartalimmik angalasimappata uuliartalinnilluunniit timmissanik allanilluunniit uumasunik takusimagunik uagutsinnut attaveqassapput. Uuliamik mingutsitsisumik naammattuisoqassappat assileriarlugu uunga attaveqartoqarsinnaavoq 36 40 10 imaluunniit e-mailikkut jrcc@jrcc.gl-imut allattoqarsinnaalluni. Sakkutuullu umiarsuaat suli misissuileruttorpoq. Vi sejler, i øjeblikket der sejler vi igennem. Maanna sikukkut angalavugut, assigiinngitsut aqqutit atorlugit siku aserorterparput, sikup naqqa uuliataqarnersoq misissorparput. Som er med olie. Polaraasik maanna Qasigiannguit eqqaani kivisimasoq qanoq iliorneqassanersoq Namminersorlutik Oqartussat suleqatiginerisigut aalajangerneqarumaartoq Dan Piita Amansenip oqaatigaa. Avatangiisinut qanoq annertutigisumik mingutsitsisoqarnersoq maannamut oqaatigiuminaatsoq avatangiisinut naalakkersuisoqarfiup KNR-imut paasissutissiissutigaa. Myanmarimi sakkutuut nunami tassani naalakkersuisunik februaarip aallaqqaataani uppititsereersullu innuttaasut akerliussutsimik takutitsisaqattaalerput. Inuillu 320 illersornissamut sakkutuunik toqutaasimasut, toqutaasullu 90 procentiisa aallaaneqarlutik toqutaasimasut AAPP sisamanngormat paasissutissiisoq Ritzau allappoq. Akerliussutsimik takutitsisaqattaarnerni Myanmarimi sakkutuunit tigusarineqartut 600-nit amerlanerusut pingasunngormat iperagaasut ukunani assini takusinnaavasi. Myanmarimi tamat oqartussaaqataanera tunngavigalugu naalakkersuinikkut siuttuugaluartup uppisitaasulli Aung San Suu Kyi eqqartuussivimmut pingasunngornermi sassartinneqartussaagaluarpoq. Eqqartuunneqarnissaali aprilip aallaqqaataanut kinguartinneqartoq Ritzau allappoq. Aung San Suu Kyi aningaasanik kuultinillu peqquserlulluni akilertissimasutut ilaatigut unnerluutigineqarpoq. Covid-19-imut akiuussutissamik AstraZenecameersunik kapuinerit Spaniami soorlu maani Madridimi ingerlanneqaleruttorput. Norskilli danskit assigalugit AstraZenecap coronavirusimut akiuussutissaliaannik atuiunnaarallarnertik sapaatit akunnerinik pingasunik sivitsorpaat. Norgemi peqqissutsimut aqutsisoqarfik tusagassiortunik Norgemi ullup qeqqanut katersortitsinermi taama ilisimatitsisoq TV2 Norge allappoq. AstraZenecap coronavirusimut akiuussutissaliaata atorunnaarallartinneqarnerata sapaatip akunnerinik pingasunik sivitsorneqarnissaa Danmarkimi peqqissutsimut aqutsisoqarfiup ippassaq sisamanngornermi aamma nalunaarutigaa. Inuit AstraZenecap akiuussutissaliaanik akiuussuserneqarnerminni taqqamikkut milittoortarnerannut taakku imminnut atassuteqarnersut misissorneqarnerinut taamaasilluni piffissaqartoqarnerulissaaq. AstraZenecap akiuussutissaliaanik kapitereerlutik pasinartumik toqquteqartut Norgemi Danmarkimilu misissorneqaleruttorput. Umiarsuaq containererpassuarnik usisoq Ever Given Suezimi ikerasaliami ikkarleqqasoq kaanngartinniarlugu suli ulapputtoqarpoq. Ikerasaliarlu sapaatit akunneri arlallit qaangiuppata aatsaat ingerlavigineqarsinnaalissagunarpoq. Umiarsuit kalittaatit qulingiluat umiarsuaq ikerasaliami sannerluni inissisimasoq kaanngartinniarsaraat. Imaaliallaannarli pisassaanngitsoq kaanngartinniaanermi suleqataasut ilaata oqaatigaa. Allaanngilaq arferujussuaq majorassimasoq, sioqqat kineqaat annertullutillu umiarsuaq kaanngaruminarsarniarlugu imaassinnaasoq containerit piiartariaqalissagigut imaluunniit orsussaq imerlu umiarsuarmiittoq piiartariaqalissagipput. Aamma kalittaatit sioraajaanerlu iluaqutaasinnaapput, Peter Pedowski Ritzauimut taama oqarpoq. Avannaata Qimussersuaraa naammassiniariartorlu Avannaata Qimussersui Ilulissani aqagu arfininngornermi aallartissaaq. Aaqqissuunniarnera imaannaanngissimaqisoq kiisami aqagu pisussanngornera aaqqissueqataasunit Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiannit qilanaarineqarpoq. Avannaata Qimussersui aqagu aallartinnissaanut piareersaatit assigiinngitsut piareerluinnalerput. Qilanaarpoq. Coronavirusi pissutigalugu oqartussanit killilersuinerit aaqqissuiniarnermut kinguneqarput. Pilersaarutimmi allanngortittariaqartarsimavaat. Piareersaatigut naammassisimalerigullu tutsiupput. Kommuni killeqarfii pilerneqarsinnaasarpoq aamma aallaqqaataani naleqqussarpassuugut piffissaq sivikitsuatorsuuvoq. Qanormi ippa? Ulapinnerpoq. Unammiallumi sumiiffimminni qimussimik sukkanerpaasut Ilulissanut tikereersimalerput. Kikkut ajugaasangatissinnaanerinut tunngatillugu unammiffik apeqqutaasaqisoq KNQK-p siulittaasuat oqarpoq. Taanna apeqquteqalaartuaannarpoq pissutigalugu sumiiffimmi sukkaniuffik takinerusarpoq, maniinnerusarpoq, sikukkut nunakkut. Pissutsit assigiivinni ajorput, taamaallaat takusinneqarsinnaasarput piffissap tungaanut. Avannaata Qimussersuani ukiorpassuarni malinnaasup unammiffiusussami apingaatsiarnera unammisunut sunniuteqangaatsiassanngatippaa. Inngitsuunngilluinnarmik aamma qimmini sunniuteqassaaq. Kisianni illiniliornerit ingerlaannaavinnikuugaluarput. Taamaakkaluartoq arlaatigut pinngitsoorani sunniuteqarsinnaavoq taanna. Qimmit nukittussusaannut taavalu aamma qummukajaajugami annertooq ingerlavissaq. Aallarnerlulaarnerit nalitoorujussuusussaapput. Aallarnerlunnermi periarfissaqannginnami qummukarnermi saneqquaanissamut annertunerusumik. Taamaakkaluartoq kikkut ajugaaratarsinnaanerinik Hans Siaraq Zeeb ilimagisaqarpoq. Taakkununnga ilaallutik Qeqertarmiut. Tamaanngaanneersunik siusittoqassaaq, atini taaguunngikkaluarlugu Upernavimmeersut, Uummannami Eqqaaneersut, Sisimiuneersut, siullermik ilaatitaqartarput taakkua, aamma naatsorsuutigivagut taakku, siullermik ilaatitaqassasut. Qimmilli nukittussusaat apeqqutaasussaasoq Hans Siaraq Zeeb nangippoq. Tassami qimmit nukittussusaanut suli taama nalitoorujussuuvoq, tamarmik atortarpaat, kisianni nukittunerusoortoq aamma ingerlalluarnerusinnaasarpoq. Ukua maskiinaannginnamik nukkiornermikkut ingerlaartussaagami. Taamaattumik suarsupparujuit tamarmik nalitoorujussuusarput. Unammiat aqagu aallakaalerpata pisarnertut ima amerlatigisunik isiginnaartoqarsinnaanngilaq. Aallarfiup nalaani inuit 250-iusinnaapput. Isiginnaariat pinngortitami siammartiterlutik 250-inik amerlanerunngikkunik eqimattakkuutaarsinnaasut aaqqissuisut nassuiaapput. Qaqqajunnat najorneqarsinnaasut imminnut umasitsisut 250-ikkaarsinnaaneranut akuersissummik peqarpoq. Taamaalilluni isiginnaartuni nuannarineqarluarluni. Sisimiuneersut, Kangaatsiameersut, Ilulissaneersut, Qaanaarmeersut, Saqqameersut, Qeqertameersut, Uummannap sulluaneersut, Qasigiannguaneersullu Ilulissani Avannaata Qimussersuini aqagu sukkanniuteqataassapput. Facebookikkut quppernermi KNQK qimussersuarmi livertoqassasoq aaqqissuisut aamma ilisimatitsipput. Tassagulu aamma maani kanalimi toqqaannartumik aallakaatitsisoqassaaq, tassa Inatsisartunut qineqqusaartitsinerit nangillugit Qaqortumi qinersisartunik ataatsimiititsineq arfineq-pingasup qeqqa aallartissammat. Taanna malinnaaffigilluarisiuk. Qanoroorlu naatinnagu eqqaasitsissutigisinnaavara aasaanerani nalunaaqutaq aqagu atulissammat. Kitaani unnukkut nalunaaqutaq 9-nngorpat 10-nngortinneqassaaq. Ittoqqortoormiini sapaatinngorluni unnuap qeqqarpat nalunaaqutaq ataasinngortinneqassalluni. Allamillu oqaaseqaqqinnanga sapaatip akunnerata naalluarnissaanik kissaappassi.